ita sei komemora ba daruak Loron Nasionál Tais. Hafoin iha tinan kotuk ita Parlamentu Nasionál hasai rezolusaun ida hodi institui loron 14 de dezembru hanesan Loron Nasionál Tais. I husi rezolusaun ne'e mós nia bazeadu ba lista UNESCO nian ne'ebé mak iha dia 14 de dezembru, iha tinan 2021, Estadu Timor-Leste inskreve tiha ita-nia tais iha lista patrimóniu kulturál imateriál UNESCO nian ba salvaguarda urjente. Entaun, iha tinan ne'e ita halo komemorasaun ida hodi bele haktuir ba rezolusaun Parlamentu nian ne'ebé hatete katak husu ba entidades hotu-hotu atu halo asaun sira promosaun ba tais iha territóriu nasionál. I ba selebra